Hello friends, welcome to back my YouTube channel. Pini a-video abangke lalo don atum, nelitum henru nangkero jo. Alam abangke longhong an avedet. Lasi mane henru nangkerotpi athema horsera pen phe-e lok don-edetlo don atum. Henru ke-up pen par phe-e horsera lason kapangvoi pensi kepipilo don atum. Ma pini abangke adam ko-an ikdetlo, lason abang henru nangkerot don atum jo. Pi pulo? Ui, henru pikpiklo lake. Non abangke henru thap pon thulang don atum, kopong chelang jo. Aji so lang mati pleng lang ekdom full si ponpo pulo non abangke. Non lahai kerot tang dolo jo. Non kerot tangpo pen. Abangke full full abangke rot bomlo. Jo. Nangtum henru thap pon thu nanglang don atum. Nang abang ta bikokpo. Ti unangpo. Dak choi mo. Oh, non abang thap tanglo don atum jo. Pare along kaprek. Oh, ri pon thupo. Dam bomlo, pleng hoilo. Non asap sobat. Kosonlo, chot pon, chot pon chot pon don atum. Alam sobat rot ponpo, anke. Hem dampo, up dam nanglang, jam nanglang. Kosto hoi don atum. Kita kami klem non malom. Athema longhong ta so patum malom man det pi ajon ba. Lasi mane an chu, non non lasi an chulo lasi. Jo, an pangkrang ling ling ke ta kali pulo tangte. Longhong aso do longhong api jo chungkreng ta pi. Alam nang hadi. Lasi kaita an paphu ling ling ji aphan kabor-ipilo don atum jo. Longhong aphan. Oh. Arni ta sodung de don atum. Kangsam apor nanglelo mate arni solang pini. Cheplenglo jo, nang nangdun no. Jo, sampai velo. Anke la pen alo po, anke hem dampo don atum. Tang date. Dam thilo. Oke. Lapu esa ta thabe thangke ma. Mo challenge di de ma. Challenge lo. Tang chilo don atum. Non abangke hem dampo. Non hem damlo te longhong an up damlo. Anke belek belek asai dolang jo. Pen pirthe along ke monit akai along e. Chithiti ke kam jun-elo don atum. Ingdoi ning ma? Rung ning ma? Kerung ma ingdoi mo? Ha? Oh, to. To. Tok ma. Ong ong lo pulo kena si de. Pon sinang, pon sinang pulo de. Oh, tok. Pani. Abangke pon damlo don atum. Pani ke khor kephang lo phang lo. Oh. Pakan bang tu.